Apümnü Abüdongba te khi thsang. Akünyangnü Abüdongba mübüng. Abi yang akünyang khi thsa rong. Abüdongba tsü Tsingrangba-i pü müdheng. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa abi müyurü, ihsa abi santi. Amübükuh tükhüm ko abi kula anengse jü züdung. Abi nengseng, abi neng müwajüng. Tunüo, Abüdongba tsü atsa, abi amüi achangka mühle, ko abi longlangchehba shang apüm la lile nengsekhi tsi khüdu. Kang 2025, thanyangpü anyüuba, mübünyü, Abüdongba mübünung shulüm, khütoi, abi amübükuh yang amünge ko ashulanü, ako shilangnü, aparü nyitsarü shibülungba la ro, zero ko pümro, nührü apüm künyangse khyüchore, nü ro hiba amübükuh la pümcho. Abüdongba-nü müdhele, ako Abüdongba rü amüwanung akünyang hütsüla zehle. Jisu müinü yangchicho Immanuel lide, abi achomang tsünü ita chinü rocho, abi yanglih mükiting chile, tenü atsing kihcha, tenü asohba, lede ite lile. Nyümong kihchangka tsite, atsa tukate. Abi amüi ala tu tsidi kangsohre. Müchang yakonü thsanung. Papa te abi Jihuda lila rachicho. Süti nü süti abi te achomang chingcho. Lasih tsarü khyang jücho, nü tu rüngusohcho, ikyo khüdu mii nü chomangse nü lümchore. Nyümong kihchangka tsite, atsa tukate. Abi amüi ala tu tsidi kangsohre. Kang kihchangka nü tsite. Ihsa kurü müichonü abi ating kangcho. Yuva müchüroba abinü khalaticho. Abi nengsekhi nü ningkoli mii müjingde ninglang rüti yola ihsanü abi senung. Nyümong kihchangka tsite, atsa tukate. Abi amüi ala tu tsidi kangsohre. Kang kihchangka nü tsite. Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho throcheh lile, hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü ahi azengtacho lanü wakha adikeh lipo 35 arüh khüdu lanü müya. Genesis chapter 35, verses 1 through 4. Tsingrangba yu ihsa apüm nengla hita khire. Tsingrangba-nü Jakob te yocho, Bethel lang wüng ko hütsüla ling. Ko hütsüla nyümong Esau tenü rangtside chüro shirüba Tsingrang khyang pholu khüdu külüp. Achotsü Jakob-nü abi kukhirü te ko arüh yola lirü atümung te yocho, nührünü yobaba yangpirü tsingrangti tsü peng, nührü jangjang müsacheng ko jingkhi amüsa yong. Ihsa hilanü Bethel lang tsinung ko ih chongchade rükuba ko ih khüde terü licho apüm la ite zehba Tsingrang khyang pholu khüdu külüpnung. Achotsü arühnü Jakob khyang yangpirü tsingrangti apüm ko arüh nangkula nangmüshi apüm jücho ko abinü hütsüri Shekem amünyi langsing yingte jurang pehcho. Anyüuba Bible nüchehcho akhi 12 arüh 11. Exodus chapter 12, verse 11. Nührünü hütsü tsü tsü tsung tunüo nührü shitse nengdang jingla jingkhüm ko khehla ja binung khütang nungbai. Hiba hi ih Abüdongba hechinung phongkhu tsüti lile. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Jisu Khrista suroba khanglang hütsü romangnü aichirü tongrü chotsü Abüdongba Tsingrangba-nü melang khunü chotacho ako Josef ko Mary nyinü atsurü Jisu Khrista nüpü Ijip lang tsicho, rang tsicho. Yangthsaba khütang azichoroko Jihudarü jümü yukheh la yocho yu lede ihsanü yuchi lile. Khode Josef ko Mary tsuzarü Jisu nüpü Ijip lang tsicho, tse, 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 khütang kyako palümko. Romrünü adela tsicho yua yuchi yangchinung müthehchade. Yangthsabanü khüta khüta nge yangchicheng ako yuzeng chachade. Sabaiti ako yangthsaba monoti arüh tsibalang iwüde arüh asang longko khüdula züdu hütsüla rangchoe ko Jihudarü jümü yukheh la yo lile. Tange sabaiti ko Jihudarünü yangchirode longko la arüh asang züdu ying spider, sharila ako tsiba spider nü arüh züdu pümba longkhi tsü riti pehjücho. Tsingrangbarü thsayahiyanü ako arühnü thingrode sharila nü riti barü tsü, o hila la sümüle ako thingba tsichoe ako yukheh tsünü khütang tsitsa yo lile. Akhudiba arüh khümchochoba. Anyüuba khümchoba tsü arüh asang tsiyade afürü mülung, fükhorü amüpsehrü mülung shirücho. Arühnü biba koro mahkhanglang müpsehrü mülung thsacho tsü müpsehnung sü hütsüla aling licho ta khode hiri fükhorü mülungnü Josef ko Mary ko tsuzarü arüh mükangdi thingcho. Hiri fükhorü mülungnü akhunga Jisu romi ngude khüdupinü romi atsingse la suro yinge arühnü mümüdhe tange romi atsingse la ange müyangnung ke Jisu romi tsü thsayahiya la ngucho tsü a hila müsü müthaba baiba fükhorü mülungnü sü arüh asang chah kheh müthaba pehjüba tsicho Jihudarü yukheh la, jümü yukheh la tsitsa thrah lichoba bekhyah apüm la ihsanü yuchi lile. Arüh asang Bethlehem pehjüba yangpirü limih foreign limih la Ijip lang züdu hütsüla Pharaoh müsüdashi tsiyo pümchoba ihsanü müdhe lile. Ako hiba yukheh adikehba tsü, dikehnung liba tsü, adikehlangnü Israelrüti Abüdongba Tsingrangba-nü tsikehsohnung Ijip limih lang müsohcho yukheh hütsü du ih Jisu Khrista-nü tsehcho ako hütsüla akhümcho ngucho ihsanü müdhe lile. Khode Abüdongba Jisu Khrista zichehcho, khode nü ko iroh-i alimih la tsingyunung dikehcho, abinü amüi tsurü khütang müicho, Au Tsingrangnü alimih apüm müichonü Apu amüi tsurü khüdu limih yang müthehchaba tsuzarü Jisu-nü abi shangrü müyangrü kang müichoba ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Khode Abüdongba Jisu Khrista-nü nyüh khüdu thingyo müi müsunungnang. Khode Tsingrangba-nü nyüh khüdu müi müsunungnang. Nü chanung tsü alang mühle. Ihnü nü müiba tsüla ih sükhang la hütsü achangka. Nünü ih müiba tsüla ihsa za khang la ko nü sobe khang lang hütsü achangka. Ta Jisu Khrista sünü alimih müicho. Abüdongba Tsingrangba sünü amüi tsurü müicho. Abinü amünyirü khüdu müinü dsichehba tsüla achangchi Abüdongba-nü thingyo yopare ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Abinü throchehba, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba tsuzarü khüdu thsachonü, aichirü hitoi linge, tsima tsima lanü Abüdongba Tsingrangba tsurü alimih yang müthehchaba. Bekhyah akhikya kang asangba achangsho dashi nyitsarü yola liba. Amüi tsurüti amünyirünü müpsehcho ko au yanglang khüdu becho. Au yola künyangnü ade ihsa karonung, ihsa ronung nü amüra yingyale ko amünü amüsa yoe khang asanguba Tsingrang ko yonung kohle hiba amünü amüsanü ihsa nyaye ihsa khümcho royale. Hi Christmas yukheh adikeh ko dikeh royachoba ihsanü lede müdhele. Au Tsingrang yola Jisu Khrista künyangnü pümyaba nyümong khüdu ihsanü nung limih yang chüronung. Ihsanü nung rode amüi tsurü khüdu akhümcho nguba. Abinü müiba mümemilang züdusohnung tsüla müko thingchonü. Nüte ko ite nyümong mükhu amüsaba langla tsehnung hiba Tsingrangnü ihsa tsiyale. Jisu Khrista thali ronung amüi tsurüti ako yutsirü zati rungnüm yingnü ko chünye hiba yunü ihsa te changdanyüre. Ihsa amünyi la alongdi müli amünyi yurü tsü liba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü se mükhenyü. Amüi tsurü khüdu amünyi yurü tsü changka chatsiyaba tsü Tsingrangba-nü müko thing, nü chatsiba, nünü yuje mücho, nünü arahkhehcho, nünü yangpirü Tsingrang müpo, yuje la müliba tsü Abüdongba Tsingrangba sünü alimih müicho abinü müko thingrü chonü. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti ayurü surola Ijiprü lila liba tsü müko thingrü chonü. Hahai, Mosa, nü rong, ako itsurüti hirinü chengnü ko yochoba ihsanü ade Bible la yuchiko. Hütsü romang Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa shomülang achangkauba atsa ako amütsa changchehba romang. Hütsüeko shomülang Israelrüti kukhidi apüm la lapha mükehba sanza kang khüdu za khüdu khüdu müpseng. Ako hütsülanü ashe khachehba nührü tati apüm la müyo yobang. Ako shutsa tsatsanü takungba rupa tenging ta shomülangnü tsukhang tunüo atunyang müto nührü shitselang shemüsu. Ihnü yoba jüba limih yang nührü wünungba ko tsatsa nguchinü. Adelang kangsinü yingyale ko nü kangsi la müta yonungba. Ahiba akang apüm pehjüba Abüdongba Jisu Khrista jingte nü koro katangba. Lüpcho shitselang wünung bekhyah nyümong khüdu anyü liba ihsa kangsinü yingyale. Shomülangnü tsukhang, ako sürü tati la ashü mükehro shomülang yürüp tülong la ihnü, iri würü müthehchanung nohshing biba, hütsünü au khuba, au khuta, ako aronung yangthsaba, pümji mülinung liba, hiri apüm, ashü mükehrü sanza shü ni müyoparü, münü müyoparü kukhila zaronung, ihnü changjanung. Kanglungrü minü akho mütarü apüm kyasenung, sürünü yocho münyirünang, hütsüeko shomülangnü nührünü sanza müpseh, hiri tsü nguchibeng ko Mosa khyang yuzeng jücho. Israelrüti sürünü, Abüdongba Tsingrang yochongi, sanza shü müyo yobacho, yürüp tülong la, arüh kukhila asüba mülicho. Israelrüti nge sürünü yocho münyi, sanza shü mümüyü mümüpsehcho, arüh kulala zarocho ko au khuba au khutba tsü müpsehcho, kyüsehcho ko metraba arangcheh licho Bible la ihsanü khütang tsitsa ngu lile. Amüi san atsati, ihsa shitselang adesü kang khüdu zikapü thalinü kangsila müta yonung lanü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista jingte bekhulang wünungba mükapnü he. Nü jingkhi ahiba tu liro. Jingkhi ahi apa mülibeng. Ta aunü akulirü tsi yocho. Zading, fakham atsauba tsü hiro khümso. Amüyung zala imüshi yojang ko ajingla jingkhüm khümjang ako lipo Luk 15 arü 22 la khütang tsitsa yo lile. Luk 15 arü 22 la khode achapeba tsurü thali rocho, apu jingkhi apüm mülichehcho, asi kang külüpchehcho, tunüo adela abi nengdang akang asi külüpchiba, nü thingke asi, lümchung asi, ako anguchi asi la müta yonungba dikehchoe. Ninglangrü fakhüm müliba tunü hiba kangsila zaro sohnyüreko. Ninglangrü jingkhi khyaba tunü Abüdongba Tsingrangba jingte anyingchoba lilang tsü nü shemüsu sohnyüreko. Abüdongba Tsingrangba rü fakhüm nü khyang mülijünyüre. Zanü imüshi sejang ako yo lile, hiba imüshi ring hi müsü müsejadare. Aninü, ani te khyang, chünye dinü dikeh, itse müse nyümong, engagement nyümong. Hi imüyang te ako hi ini te thsanungba, ihnü mükuyere, ako athebanü khingku te khyang imüshi sejüre. Hiba imüshi sejüba atüzü adela ini te ako throchehrübai, imüyang te ko throchehrübai. Abüdongba Jisu Khrista threzabanü nü chünye jingkhi asi hiba imüshi nü khyang sejünyüre, hütsüba tunü nü kangsila akang asila müta yonung rungnüm yasohnyüre. Abüdongba Tsingrangba yunü ihsa apüm te yore. Yuse atsa hi müchinungba. Akhudicho tase müze apüm ila pehjükhoko. Ila imünyidi apüm chünye achangka thsakhoko. Thingnü. Adele iko tesü ahiba langla müshe mülanungko. Jünirü khüdunü ihrü kukhirü te zita zangta chodade ihrü kukhirünü ai nü kutsap lisohnyürünung. Tsuba yongba lanü rüsengnü. Ihsa aro künyangda liwünungba müto. Tsuba yongba lanü rüseng ko yode apunü hita lalingchoele. Thingyanü memsap. I kang hi hi thsako hi achangka thsanung i ayongba la yongkhala. Kang sitinü la i jingkhi asi, hiri apüm i rüse ko tsenung, nüsü thingyanü, ako abükyü te yochoepü, abükyünü ite chomüchehcho, ade ihnü lümchehrore. Anyingchoba, nü thingke asi, nguchi amütsa, mürüseba, ako lüpcho imoko, ahi jingkhi. Imoba mümemilang nü wünung lichoba lanü za jingkhi asi mülijünyüre Abüdongba Jisu Khrista jingte hiba achabeba tsurü jingkhüm mülijang ahiba jingkhüm tsü pehjang asiba jingkhüm jingthri müliba i nengdang tsatsa yuzi tsa tsenung shulüm ako Abüdongba Jisu Khrista nü nü jingkhi mülijünyechoba Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Kang si amünyi tsele. Kang 2026 müshiro thingchoba hütsüla müta yonungba hi asusu hita liba müta yochola Abüdongba mükünyangnung nyitsarü sü mükünyangnung ako ijeba nyidu ko shanung. Hütsüeko ije jingkhi mülinung lipo sangreba mangala khai ihsanü ade khiko. Hiba Jakob ashiba hi, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba, abi yocho münyi, abi tase müze, abi khüdubinü, arüh jünirü apüm, rü mütsa, turü rü mütsa, rangkhutsiba, akü rü mütsa, rangkhutsiba, ta abinü Abüdongba Tsingrangba müicho tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü abi phamüling liba tsü thingchehcho Jakob Shekem la kang hütsütoi atsula dodinü Shekemrünü thsanyang jücho, khingnü rape thsacho, phamüling tsü tirarüba. Hütsüngang atsurütinü Shekemrüti apüm müpseh müsucho, Shekemrünü arüh ichinung kangpehcho, Shekem la kang hütsütoi phamüling rü parü yola linungba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü mükhyüchochehcho, mükhyünyecho, abinü throchehba nyitsarü hita mülisohnung epü Abüdongba Tsingrangba-nü yocho yu, adi ihsanü Bible la khütang tsitsa yuchiko. Lipo 12 la ihsanü khode thingrünang, Abram, abi Ur yanglanü shemüsu roba khanglang, akhudi station, akhudi abi mütongba, abi kyashangba tsü hiba Shekem thsacho. Hiba Shekem la abi mütong kyashang yade, Abüdongba Tsingrangba-nü abi te choda müsu, ihnü nütrah nühung ko nü chah nütrah choba khyang ningching hiroh-i, lipiroh-i, ihnü trahchosohnung ko amüwa thokehjüchoba hiba Shekem la tikehchoba ihsanü müdhe lile. Joshua mükyüba müyala khode ihsanü khithing würünang, Abüdongba Tsingrangba monoti langnürü Joshua-nü hiba Shekem la Israelrüti apüm tsipülongba khanglang, hai, Israelrüti, nührünü Mesopotamia la liba tsingrangti müpü khanglang ade nührünü hütsü müpü dikehng. Nührünü I Tsingrang müpü khanglang ade nührünü atsa amütsa throchehng. Tunüo hiba nyümong hi atsa ko amütsa throchehba nyümong ta ila. I ko ihrü kukhila Abüdongba Tsingrangba tu mübünung epü anyingchoba amüla nyingcho Israelrüti bete yucham atsa khyaba mütüm tsü hiba Shekem hila Abüdongba Tsingrangba-nü nyitsarü adrong te chota rochoe. Hütsüeko hila Jakob sü hiba Shekem la arüba la phamüling la licho Abüdongba-nü müko thingcho. Abüdongba-nü nü amünyi la liba tsü müko thingre ko Isaiah thanyangba sang arüh thüro la atsiba la khicho kyo. Ihsa apüm achapeba san kyo licho. Ihsa apüm palu tsingi cholang tsiko. Shemüsung thali Abüdongba jingte kangsila müta yoba. Abüdongba nengla lümchung asila ihsa tsehnung shemüsung he. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa. Achapeba san kyo thachi rümchi rachiba Abüdongba-nü mükhenyere ko. Palu lang nü chopeba, palu tsingi cholang tu tsiba, yujeba lang nü chopeba, palu tsingi cholang tsiba akangti te rong he. Kangsinü nü yingyale ko, müza müki jingkhi thsacheng ko Tsingrangba yunü yore. Johan müyala Jisu Khrista Jakob kih khate kyase kyashang yade Samaria la doro konü akangcheh atsi atsa nguba tsü hiba Shekem mütüm la lile. Hiba Shekem hi Abüdongba Tsingrangba-nü chotaba mütüm, akangcheh nguba mütüm. Hütsüeko Shekem lanü Bethel chinungba tsü mile sangre ako yukheh la yo lile. Hiba mile sangre tsehnung nengdang Shekem la liyade Abüdongba Tsingrangba-nü Jakob te ihnü nü mong tenü nü tsichirachide, romang khüdu nü yüpba mütüm nünü lümcheng, nünü hütsüla long khüdu khyampa, hite Bethel ko tsinung ihnü mümüdheko, hila Tsingrangba lile, tunüo ninglang river, ninglangnü jüroli, khüduli, jüroli, khüduliba, nünü ningtadi khangthuba nguba, Bethel langnü shemüsung, Shekem la hitoi nyali, amünyi limih la, amünyi yurü tsü tali, nü Bethel lang shemüsu wüng, nü Jakob Haran la, nü kayola kang mükedashi liko, adesü hiba Shekem la kang thüredashi, ayurü suro la liba tsü, ihnü mükhenya, hütsüeko shemüsung, Abüdongba Tsingrangba jingte kang sangreu la, Tsingrangba-nü Jakob thingchachacho Bethel lang wüng adela. Hütsüba Bethel, Abüdongba shirüba mütüm la, wüko Abüdongba Tsingrangba te künyang anyingchoba hütsüla I khyang amüsa ku shükuh thsajüng, ta mübü müpang ko yocho Bible la ihsanü khiko. Abraham yocho roh-i, akhudiba, Ur lanü roba kyashangba tsü Shechem, ako anyüuba station, abi kyashangba tsü Bethel, Abraham. Hütsüeko abi jümürü, Jakob jümürü amü, Abraham-nü Shechem la kyashangcho, Bethel lang wücho kyo, Jakob tsüsü Shechem la roko, ako adela amüsaba mütam Bethel lang wü, Abraham jingtse la tse wüchoba, ihsanü khütang tsitsa ngure. Amüi sanü zadi, sürü nührü turünü nguchi atsa nguchi, nührü turünü thsacho, nguchi atsa la nünü chehcho, ako langrü ihsa dikehrütinü, Abüdongba Tsingrangba langla, khütanü chehcho, arüh tünücha, arüh jingshila, künyangnü Jakob roh-i, ih mütseba, ih mükyashangba mütamtila, kyange, khenge, phamülinge, ihrü turünü mii hitanü chirochonung, ihrü turünü mii hita dikehrochonung, ihrü turü mii hita ningchütsuchonung, ihrü langnürüti hita thsachonungba rangchonü, Shechem la khode, rangcho nünü dikehnü nguchi ako nguro nü Bethel lang shemüsung, hiba Bethel hinü nü yingyale. Shechem hi nü liba mütam, nü nengdang lede nengdang mah, nü khüdubi hila zachehsoh, hiba limih la nü tachehsohnung nengdang, nü lisohrüba mah hiba Shechem, phamüling nü jingliba Jakob pehjüng Bethel lang wüng, kangsi la mütayong, ako akang asi amnü asi la, nü tase müde apüm pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la wüngnü ta Jakob. Amünyi tsü nübi akang la ako kukhi lanü dikehreko. Amülung lanü pathsa amünyi müroreko Jakob. Ihnü thing müthehchade, nü kukhi la arüba lile. Nü kukhi la phamüling sünü mümüdheba. Ih müshidi apüm khüpülung hiri amünyiti. Nünü mümüdheta nü nitpü Rachel-nü. Au Laban, Tsingrang mii fo hiro lile. Ako hütsü nü jingte misha mükhüpülung tashi. Bethel amüsa mütam. Kang 2026, amüsaba kang nünü yingyaba, hütsüba kang la mütayonung shulüm, nü mümüsachehba asusu hita du li mütayochola amüwa müngunung. Akhudi nü akang, nührü kukhi müsacheng, nührünü rang yobaba Tsingrangti, nührünü rang yobaba amünyiti, apüm khüpülung, nyingchong, hütsüba dunü, Abüdongba Tsingrangba-nü mülaliba Bethel lang wüng, ako hütsüla ih müpang. Libo sangreba khüdula Rachel-nü au Laban Tsingrang, amüwakehba Tsingrang fo licho. Ako hütsüba tsü Tsingrangba-nü mükhenyecho. Nü müire, tange nünü shitaba amünyi tsü thanyirüba, hütsüba amünyi nü tenü tsisohnyürüba, hütsüba arüba tsü hita du liba, nü kukhi la münyingcho, nü akang la münyingchoba, kangsi la mütayo khanglang amümüwaiko, Abüdongba Tsingrangba yochonging, ako yujeba nünü Bethel la Tsingrangrü ku, Bethel la Abüdongbarü yanglih, tsü nünü ngunung kangsinü nü yingyale. Khode, Jakob-nü, arüh kukhi la, atrodarüti, ako tsuzarü, ako anitpürü apüm te yocho, arüh licho kangcho, amünyi nguchi apüm khüpülung jücho, hütsüri apüm khüpülung, langsing pohki, ayunglang, alih juba, hütsüla juti khüpti pehcho. Asürü alih la juti pehba, thali ihsa turü, amüiba tsuzarü thsange, thali juchehla mükhyarü mah to. Amünyi juti pehba tsü khodesü vechi müwünung. Nünü tu münyi nyingchoko, nünü tu te za ti pehko, adela hita dungre, hita dung juti pehng, thalinü dakhi müla, tunüo kangsinü nü yingyale, ako hütsü amüwanung kangsi. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, yochongirü nengdang Bethel-nü nü yingyale. Amüwanungnü nü yingyale, ninglang yanglilü nü yingyale, kutsüpnü nü yingyale, atsa kyangbanü nü yingyale, hiri apüm yusi atsala, sekang, akünyang la mütayonung nü jingkhi, ahiba thsadopeng. Nünü rang nguchiba, thsameba, lümyaba, apüm müsacheng, ako Bethel lang shemüsunung. Ahiba amüko ngubati, ako tase müzeti, phamülingti khütoi liro, kutsüp akhi kya lirü mah-o, hiri apüm kang hi khüta khutsiro, hütsüta chünye, thanyangba anyüuba, müpünyü hilanü ihsanü khutsisohnung, tunüo Ibri 12 arüh khüdula hita yo lile. Hütsüeko ihsa mütsa kangsohba, lüpchoko ihsa chah khakha müre, müpehjüba, ya hila lede nünü thsachoba, tu müthsa, a hila lede singma yongchoro-i, anyangnyü müto suro yongba, tu afü müthsanyangrü norü. Ya hila ihnü lede choba hi tu mah norü hi tsü. Ya hila lede ihnü hita tu thsarünung, ih nengdang tu mah norü ko, khakha müre liba, hiba amünyi lanü zanung ko ihsanü, abi bekhu liba shangmülita tsü, athongcheh amülanü shangnung. Ako Ibri 12 la khütang tsitsa yo lile. Amüi sanü tsüde. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa kyo. Amünü amüsa lümchola ihsa tsehnung. Hiroh-i arüba la li ihsa kang asila müta yonung Abüdongba-nü mükhenyere. Shekem la chongcha se phamüling se liba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü mükhenyere. Ijip la chongcha liba tsü Abüdongba-nü mükhenyere. Shemüsung nührü atunyang müto shitselang wünungba lile. Shemüsung. Adela khütangnü, nü shiba thsachengnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa kyo. Künyangnü hiba shitselang dikehnung, amüi sanü tsüde, Abüdongba Jisu Khrista yola, kangsila, akünyangla, amüwanungla, nola mütsa kyanung, ihsanü amünung, ihsa müchangnü nü amünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa yingyarü thsachonü, hiba amüwanung la. Künyangnü nola mütsa kyo. Jisu Khrista jingte akünyangla ihsa wünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü yingyale. Akang asila shirütanungba. Jisu Khrista te nü phamüling apüm yo, ahiba jingkhi apüm mülipü, Bethel lang nü wünung Abüdongba rü athongcheh. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsire. Hiba Bethel la amüwanung lile. Hiba Bethel la akyashang lile. Hiba Bethel la ninglangrü akünyang yangtsa atbachi lile. Rong amüi sanü tsüde. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm künyangnü rungnümnung müshonung. Tu khutsiko hütsünü chopehnung. Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa khyarü yola khüdu khüdu thsanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang müire. Abüdongba-nü nü thingyo beko. Yuje la ako ngunung la mütsa kyo tsehsohnyüre. Chakangkang amüko nguro likhang la. Nü Jisu Khrista yang rong ako Bethel lang thaling he. Bethel lang thaling. Kang sangre tashi Bethel pehjüba thachirüm chira chirümao. Jakob Bethel pehjüba kang sangreu la thalinü Bethel yang müchoeko. Hütsüla tu Abüdongba-nü abi müwajüchoeko. Amüi sanü tsüde. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la anyingchoba atsa li. Abüdongba jingte ako ngu tsehnung Bethel nü nü yingyale. Hiba Bethel lang rorüti amüwanung. Lede nengdang amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thronung. Abüdongba Jisu Khrista rü achomang khümki pohki. Müpünyü, thanyangba anyüuba ade hila zikare. Hila zika dangkhidangnang, sekang akhudiba müpünyü la mümüta yoide. Nü jingkhi ahiba tsü mülipeng. Dangkhidangnangnü Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Khrista rü khümki pohki künyang wünung. O amüi sanü tsüde, khakhu jüchang, Abüdongba te yong, nü phamüling, Abüdongba-nü khyamüi pehjünung. Nü Shekem la, anyüli phamüling longri mülisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu tsehnung, rong he, Bethel nü nü yingyale. Kangsi nü nü yingyale, kutsüp asi nü nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa kyo wünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte kohcheh wünung. Abüdongba-nü trorü kungba ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba thanyangba anyüuba hilanü zikare. Müchang dangkhidangnangre.